Visité 2 gastroenterólogos, uno del SEMAI y otro de la BN, no me pudieron aliviar. Con esto me alivié, el link. No sé qué contenga ni nada, eso ya lo voy a empezar en la página, pero de que se los firmo donde quiera. Me alivié. Reflujo, gases, no me dejaban dormir, tenía problemas hasta con mi pareja, ¿sí? Ronquidos, todo eso, me dijo, tú tienes una bacteria. Me eliminé la bacteria y seguía el problema. Estuve a punto hasta de operarme, me hicieron una endoscopía, pues que era gastritis. El link es maravilloso, yo se lo recomiendo y se lo firmo donde quiera.